Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Республикадағы сағыстың уян олғаннарның «Теремок» тура интернады грант утып алған. Ол ахча чахсы чоохтан полбинчатхан оолағас-хызыҷахтарға хабас пирерлер. Проект пу кӱннерде чуртасха киріле пасталды. «Теремок» сӧсті кӧп сабаза орыс чонның нымағынаң пілче. Кічіг тураҷах прайзына азых, пірдеезін пасхалабинчалар анда. Сах андағ поладыр республикадағы хазыхтаң кинек олғаннарның хазна учреждениезі «Теремок» интернаты. Ол азылған 2008 чылда. Улуғ даа полза, істінде хаҷан даа чарых, истіг. Че анзы ӧӧні нимес, мында істенчеткен кізілер кӱстіг хылыхтығлар, олох туста нымзах, чағбан чӱректіглер. Пос тоғызына хынчалар, оларның ӧӧн кирее — палаа хабас пирері. Тӧреенең сығара пу иркеҷектерге алынҷа хайығ киректелче. Кӱннер піди, ниме, тӧӧй иртпинче, ноға полған на олғанға алынҷа тоғыс иртірілче, апарылча. Піс мында коррекционный тоғыс апарчабыс. Іҷе-пабалардаң піс тоже апарчабыс, но пістің ещё іҷе-паба чох палалар ещё пар. Но ӧӧн пістің тоғыс, піди чоохтаза, пір сӧстең, піс іҷе полчабыс оларға. Прай чирде хада участвовать полчабыс. Прай чирде хайығ оларға салчабыс. Пу интернатта хазыхтаң уян олғаннарға аймах саринаң хабасчалар. Олар имҷілернең, психологтарнаң, педагогтарнаң паза пасха специалистернең хайындалар. Сағам мында 179 палаа реабилитация полызии пирілче. Ол санда іҷе-паба хайии чох халған 86 палаа. Хайзының улуғлары хазых ниместер, алай чуртастың ол-пу сидіктеріне кіріп, иркеҷектерін постары кӧр полбинчалар. Палаларына хазна учреждениезінде хабасчалар. «Теремокта» иртеннең иирге теере аймах занятиелер иртірілче. Тоғынчалар алынҷа паланаң алай группанаң. Хайзы іҷе-пабалар 3 часха ағылчалар палаларын. Ідӧк интернатты кӱн тооза пол парыбысчатхан иркеҷектер парлар. Интернатта олғаннарның хазыхтарын пиктеп, азахха турғызарға пастапчалар хара кічігдең. Іҷе-пабалар пістің хай пірее килчелер. Анда пістің, минің ӱс іҷе-пабалығ палалар, а пасхазы, ну, хайди тир, хазна палалар или хайди тир. Килчелер, піс олардаң мында чоохтазығ апарчабыс. Палалардаң андар, хайди оларның воспитаниедаң андар чоохтасчабыс. И выходнойларда, пірееде выходнойға ал чӧрчелер. 7 час тол парзох, олғаннар школаа чӧр сыхчалар. Сағыстаң, харахтаң уян олғаннарның, чахсы испинчеткен палаларның пос ӱгредіг учреждениелері парлар. Хайзы ӱгренҷілернең мындох интернатта айғасчалар. Специалисттер кибірліг, ідӧк наа оңдайларнаң тоғынчалар. Аймах гранттар марығларында араласханы пу чахсы тоғысты ниіктеп одырча. Тиріглер алылча, специалисттер хоза ӱгредіг алып, пілістерін алғытчалар. Тӱсчедең паза пір проектті грант ахчазына чуртасха кирерлер. Анда 45 пала аралазар. Олар чахсы алай пірдее чоохтанминчалар. Хазыхтаң уян олғаннарға паза чағыннарына ол тоғыс ізеніс пирче. Минің коллегаларым гранттар ӱлепчелер, и ол грант хоостыра мындағ наа оборудованиелер алылча, ол піске полысха даа, улуғ кізілерге, мында тоғынчатхан улуғларға полызығ пирілче. Я, полған на іҷе палазын хазых часкалығ кӧрерге сағынча. Андағ полған полза, пу даа учреждениелер кирек поларҷыхтар ба? Чуртаста, тізең, саңай пасха поладыр. Пістің арабыста хазыхтаң уян палалары ӱчӱн тыннарын пир салар іҷе-пабалар парлар. Пии аймаандағы Кирбі аалда чурттығ кӧп палалығ Боргояковтар андағ сӧбіре полча. Очы хызыҷахтары тӧреенең кинек, ибіркізіне саңай пасха кӧрче ол. Олаңай даа нимені идерге Инесса ниик нимес, кӧп тус хорадарға килісче, че іҷе-пабазы холларын тӱзірбинчелер. Алтынай молодец, что андағ даа пала полза, ниме, сыранча, палаларды ӧскірче. Ну, хайди, ӱс пала, ӱс пала аның, но улуғ палалары ӱгренчелер мединститутта. Ну, инвалид пала, ол всё равно, ол хайдағ даа полза пала ол. Ағырығ просто ол андағ тӧреен. Инесса ол, конечно, пасха пала, но всё равно ол, ниме, кізіге ӧрінче. Кізіге ӧрінче ол хыйға пала, піди кӧр ползаң. Инессанаң піс танысхабыс 2 чыл мының алнында. Ӱгретчізі Нина Власова анаң урок иртірген. Ӱгредіг программазы пасхалалған. Ӧӧн пӧгін тіл алызарға, паланы посха саданарға ӱгретселері полған. Сағам 16 час толдыр салған хызыҷахнаң ӱгретчі ідӧк айғасча, ағаа хоза іҷезі Алтынай Маратовна хызыҷағынаң неделяда ікі хати Пидегі школа-интернатсар чӧрче. Логопед-дефектолог, педагог-психолог Инессаны чахсы чоохтанарға ӱгретчелер. Пу занятиелернің салтары пар, хызыҷахтың сӧстері пілдістіг полыбысты. Ідӧк чон аразына кірчеткені палаа артых полбас, санапча іҷезі. Мындағ хайығ палаа хайди кӱс пирбес, улуғ чахсы туған-чағыннар хабасчатса. Пу сӧбіренің полызар кізілері парлар. Пик палғалыс тудып, чуртастың ол-пу сидіктерін хада иртчелер олар. Пістің чонның ол кӱстіг сари полар. Владимир Чаптыковтың адынаң Хакас филармониязы «Хакасияның чиит ӱннері» проекті чуртасха кирерге тимненче. Аны хоостыра кӧрігҷілер аймах жанрларда тоғынчатхан таланттығ оол-хыстарның чайаачызын паалап поларлар. Сарыннар пасха-пасха тіллернең толдырылар. Пастағы ойын иртер 22 апрельде Ағбанда. Ол концертте сарнир чиит ырҷы Сабрина Толмачева. Ол Ағбандағы сигізінҷі гимназияның 11 класс ӱгренҷізі. Чамохтаң филармонияның симфонический оркестрінең хада сарнап, тиксі республикаҷа ойыннар кӧзіт чӧрче. Аның узын амды тилітче эстрада пӧлиин апарчатхан ус Татьяна Маслова. Ікі ле чыл мының алнында Сабринанаң танызып алған, пу тусха чайаачы хыс пӧзік синге ӧс парыбысты, тіпче ӱгретчізі. Анаң хада сарнапчатхан хыстар ідӧк хаҷанох филармониядағы аймах пӧліктерінде ӱгреніп, сарнап, чон алнына сыхчалар. Олар ідӧк Сабринаның соонаң «Хакасияның чиит ӱннері» проект хоостыра постарының ойыннарын турғызарлар. Концертке тимненісті кӧрерге удаа Сабринаның паба-іҷезі кил парча. Олар хыстарны кічігдең ала мында хайығ айландырчалар. Іди полбаза, паланың таланын хайди азарзың, хайди аның узын кӧдіріп аларзың. Сабрина ещё 4 час чарымда музыкальный школазар чӧріп, часханатсар чӧріп, анда танцевать поларға чӧрген. Ӱні маңат пол парған. Анаң ағаа чоохтааннар, что вот син обязательно должна сарнирға кирексің. Анаң 6 час чарымда Москвазар чӧрген конкурсха. Ол конкурстаң гран-при ағыл килген, часханаттаң. 44 номинант полған, ол 44 паланың аразында Сабрина пастағы орын, самый улуғ орынны, гран-при алчатхан. И ол 6 частаң 9 часха читіре ол номинацияда, вот, всесоюзный пятый международный фестиваль «Улыбка мира» полғанда, анда вот пастағызын анда аның чиит ӱннері читкен ол хайди даа. Сабринаның сарнааны тиксі Россия синінде піди пӧзік паалағаны ағаа, іҷе-пабазына, ӱгретчілеріне улуғ ізеністер пирген. Прайлары айланғаннар, сырайларынаң, и ниме, маңат напутствие пирген. Анаң тіпчелер, чтоб паланы пістің нагружать полбабыс, вот, музыкальный школада ӱгренген. Музыкальный школада ӱгренген, хомыстаң ойнирға. Анда анаң пір чыл ещё нимедең, чатханнаң прямо ӱгренген, ӱгреткен, обучающий. А ікінҷі специальность фортепианодаң ойнирға полған. Хорда чӧрзең, ойнирға, сарнирға. Оркестрде чӧрген. Ансамбльде, музыкальный школада ікі музыкальный ниме полған, группа. Ікізінде чӧрзең. Школа чӧрерге маңнанмин, ол сарынны сарнап, ойнап, иди кӱннің сай аның, прямо кӱннің сай аның кічігдең сығара прай расписанный полған. Пастағы учительницабыс Мария Сергеевна Сартыкова піди кӧп ағаа кӱс пир салған, ниме, чтоб ол сіренген, ӱгренген, кӧп-кӧп знание пир салған ағаа. Школа тооза Сабрина хайди даа сарнир узын тилідерге сағынча. Хайдар ӱгренерге парарын ол амохтаң пілче. Че андағ пӧзік піліс пирчеткен ӱгредіг заведениелерінзер кіріп алар ӱчӱн хатабох посты айабин тоғынарға кирек полар. Ӱс институтта полғабыс, Академия Гнесинада ирткебіс, прослушивание ирткебіс, прай кӧр полғабыс, хайдағ анда, хайди анда ӱгренерге. Московский государственный институт культурада полғабыс. Піске піди маңат, хайди-да повезло, что анда заведующая отделением, эстрадно-джазовым отделением профессор Лариса Александровна Долина полча. И ол кӱнде ис полбаан ол пісті, палаларды кӧр полбаан. А ікінҷі кӱнде специально сыххан тоғысха, воскресенье кӱнде. И палабысты прослушивать полып, анаң піске звонить полып істеннер. Піс ибзер айлан килгенде, ікінҷі кӱнде сыңыратханнар. Сыңыратханнарында чоохтааннар: сірерді сағыпчабыс вступительный экзаменнер тіп. Анаң анда парыбыс, Гнесиных, анда тоже парыбыс сдавать поларға. И Институт современных искусств Москвада, андағ институт пар ох, эстрадно-джазовое отделение, бакалавриат, анда тоже документтерібіс пиребіс. Вот. Сағынчабыс, чтоб кір полған ползабыс Гнесиныхса, піди маңат поларҷых. Московский государственный институт культуразар кір полған ползабыс, палабыс хынча джазтаң кӧп сарыннар сарнирға. Вот, эстрадно-джазовый отделениезер анда кір полған полза, маңат поларҷых. «Хакасияның чиит ӱннері» тіп проектті азып, Сабрина Толмачева хатабох позын сынап кӧрче. Ол ойынға килген чон пістің чиит ырҷыны кӧріп, алғап, аның чолы азыларына улуғ хозым хайди даа идерҷіктір. Ойында аймах тілліг сарыннар толдырылары кӧрілче, ідӧк наа хакас сарыннарын истіп алар оңдай полар. Піс сірерні прайзыңарны хығырчабыс. Концерт полар, Сабринаның пастағы концерті. Анаң прай чӱребістең сірерні хығырчабыс, киліп кӧр полыңар, кӧңніңер кӧдіріңер, ӧкер сарыннар, ӧкер сарыннарны хада сарнап, чӱребісті часхызын кӧдірерге, кӧңнібіс кӧдірерге. Киліңер, 6 час 30 минутта 22 апрельде улуғ залда полар, филармонияның улуғ залында. Хакасия чайаачы кізілерге пай чир. Пётр Тинников оларның пірсі полча тізе, пірдее саба полбас. Сарыннар пасча, позы ох оларны толдырча. Пётр Павлович тӧреен тіліне, пос чонының культуразына, ӱлӱзіне тың сағыссырапчатхан кізі. Аның чайаачызын пазағы кӧзідібісті чарытчабыс. Хайди полза, чит алдым сірерзер. Сахтаам, мин сірерді ундуп салғам тіп сағынғам. Сірернің хайдар сіліг мында, чахайахтар. Чахайахтар, я. Мындағ хысхыда тураза кир салчабыс, а чайғыда пеер сығарып алчабыс. Пеер мындағ чыл саның кӧмес пірее ниме сағынып одырчабыс. Пу кӧдестерді прай тура сверлить полып алып, суғ ниме кірер иді. Аяп ала сверлить полғам. Ипчім минің уғаа огородха тоғынҷаң кізі. 17 частығда меге парған, а хабызы піди тоғысха кӱстіг, піди сағыстығ, мағат ипчі орта полған. Сағынчам, 90 процент семьяда ол ипчі кізі. А ир кізі полыс одырарға кирек. Тураның істі, тура огород нимезінің, ол ипчінің кӱзі, тыны. Анаң піс хоостыра ир кізілер идӧк чахсы поларға кӱстеніп одырчабыс. Семьяңар улуғ ба? Тӧрт пала пістің. Пір оол, ӱс хыс. Пастағызын кізі ибзе килзе кӧріп алча, хайди аның ээзі чуртапча. Ага. Мына прай пу пластиковый бутылкалардаң хайдағ кӧп ниме чаап салғазар. Хысхыда пеер хар кір парча. Анаң мында соседтерже парҷаң чол чоғыл, ол харларҷа піди парчазың ӱстӱнҷе. Анаң ары мыны ит салғам, мында пеер хар тӱспес иді, наңмыр тӱспес иді, тігі ӱл полбас фундамент тураның че. Анаң піди итпіскем. Полған на ниме кізі позының тынын саларға кирек. Оңдайын. А ол чох хайди полар кізі. Анаң ары ипчім кӱстенче, мин кӱстенчем, анаң ары прай ниме піди салча. Килісче. Я. А ол іди киліспезе, кізее пірдее ниме кирек чоғыл. Пӱӱн килдің хомай, таңда килдің ибзер хомай, сині кізі сахтабинча, сині, анаң ары кізінің ниме дее идері килбинче. А іди хаҷан сині сахтапчалар, хаҷан анаң кізі позы кӱстенче. Пу ибіҷекте идӧк саңай ол пластиковый бутылкаларның хайдағ килістіре оңдай таптырзар? Ну, нинҷе, чим, 15 чыл азыра тур пари пу ниме. Чарых, я. Чарых, истіг уғаа. Иирде одырарға, наңмыр кӧмес толып одырча мында. Ізіг нимес. Ағастаң ит полғанда харасхы, мында чарых. Пістің соседтер сыбыра килчелер пеер пірееде. Мында одырып ап сарнапчабыс, гармошка ойнапчабыс мында. Хайда тоғынғазар сірер? Мин связист полып тоғынғам. А чуртазым тооза радист поларға тіп сағынғам. Ну, радиотехнический техникум тоосхам Новосибирскийде. Пастағызын андар пар полбаам, пістің алты пала семьяда. Ахча кӧмес полған, парҷаң ахча чох, Минусинскийзер кірібіскем. Худай иди апарған полар. А мында электротехника ӱгренгем. Чахсы ӱгреніп тоозып алғам. Анаң хоостыра уже Новосибирскийзер кіріп алып, анда тоосхам. Анаң уже позым хынған специальность хоостыра тоғынғам пенсияа читіре. Пенсияа сыхханда, тоғын, тоғын тіпчелер, ещё тоғын, мол, прайзы тоғынарға кӱстенче, а син ноға даа парчазың, а мин теем. Ханҷа чыл мині ипчім сахтапча ибде. Мин халғанҷы ханҷа чыл пирер, хада пол поларға ипчімнең хада. Пір кӱн дее тоғынмаспын теем. Саңай тоғыра сапхам, ахчаны тооза тоғын полбас, а пістің халғанҷы чылларыбысты ханҷа Худай пирген, хада пол, иптеп пол чуртап аларға. Іди сағынып, аннаңар отказ сабысхам. Иртчебіс пу. Пу станокты позым ох иткем. Прай позымның чертёжымның, пазымның хоостыра. Мына ол виноградный нимезі кил, мына сыхча, позы сыхча. Я, позы. Пастағызына кӧрчем хайди. Пастағызына, я. Позы ол піди прай, позы сырбал піди ӧсче ол. Пӱӱл иди сых килген. Пу яблокадаң вообще хынығ кирек полған. 8 чыл ӧсче, чоон ӧс килген, мин аны кискем ещё. А яблоказы пірдее чоғыл, анаң ипчім мында турып алып тіпче. Че, пӱӱл яблоко чох полза, сині кизібізербіс. Улуғ кӱн яблоко сых килген. Улуғ чыл. Ам чыл санын пирче піске. Ис салғанбыс піс чоғын. Полған народтың позының ағазы полҷаң полтыр. Позының родында хазың, ниме, ағазы полза, хазыңны саңай кизерге чарабаҷаң полтыр. Аннаңар кӧп кӱн иди хырыхча. Хазыңны кизіпчелер пос родының кізіні. Анаң ол хазыңа чобастырыпчалар. А сірернің родтың ағазы хайдағ, пілче ме? А, пілбинчем мин аны. Пу тура алтындағы чирін прайын позым иткем. Ойнағы ниме тикке парбас иді чирде че. Мыны бетонировать полып, кӱннің сай тоғыстаң киліп алып, тура алтынаң 4-че КамАЗ чир сығарғам. Анаң 2-же КамАЗ гравий кирген, 1 КамАЗ полар, наверное. Гравий киріп, бетонировать полғам пу чирде. И позым оңдайым иткем тоғынарға че, тоғыс соонаң килзе. Ниме, пістің советский власть тузында 61 чылға читіре, 60 чылға читіре мындағ аппаратура полҷаң. Навесной монтаж тіп адалча. Аның соонаң гибридный схемалар пӱдіріп сыхханнар. Ол ниме пӱдіріп сыхханда, анаң пістің качество аппаратура чіт парған. Аннаңар пістің аппаратура анаң андары читіре, чтоб ол так и чіт парыбысхан. Пу самый мағат аппаратура, пу приёмник, тоғынча амға читіре. И лампала полза, 1000 даа чыл тоғынар. Мында тыхтаҷаң ниме чоғыл. Радио «Дача», мин, ниме, «Эхо Москвы» истем мында. Мына приёмниктернің ол частотаны ал полбинчалар, мында прай че. Кӧрчезер, кнопкала пасчазың, прай тоғынча. Мағат аппаратура. Вот, аннаңар тастабин тутчам. Пу пӧлікте иргі кӧг инструменттері. Алёшаның, другымның, палазы ойнапча баяннаң. Сыйлап пирем тіпчем, а ноға даа хынминча. Аларға, ну, хынминчеткенде, чатча. Аккордеонны піди соседім ағыл пирген. Тастирға айастығ тіпче, синде ползын, запчасть таа ит поларзың. Пу иргі гармошкаларды аннаңар тастабинчам. Чарапча пусха, чарир. Чайғызын чуртаҷаң паза пір сіліг пулуңастың хызыл пулиинда улуғларының сомнары. Абабыс, іҷебісті піди пістің тыныбыста хаҷан даа хада ползын тіп, ӱнетін мында хада фотографияларын салсағыс, олар чир ӱстӱнде ам чоғыл. Мынзы хастым, хазинам, а мынзы минің абам Павел Петрович Тинников, іҷем Сутурихина Надежда Гавриловна. Мында пу кресті мин іҷемнең орыс тілінең чоохтазарға ӱгретчем. Аннаңар пілген, пілер, пірее Тадар сӧстерін ол позының оңдайынаң чоохтанчаң. Тарбак. Торбахты тарбак тіҷең. Анаң прай аалдағы кізілер тарбак ох тіпчеттірлер. Ағаа кӧгізіп. Папам ызыға астырған кізі. Чуртаста иртен 4 часта парып, иирде 12 часта айланҷаң. Іди кӱннің сай чуртазы тоғынған, тоғынған кізі. Скотник полған. Саблығ скотник. Газетада пасчаңнар пападаңар. Мында одырып ап, уғаа хынып ойнапчабыс пу ниме. А кізі улуғ пол парза, кӧмес ойнирға кирек ох. Минің абам-іҷем карта ойнаҷаң полғаннар, а піс мыны ойнапчабыс уғаа хынып. Хайди хынып, марсып, хада хонғанын адапча Пётр Павлович Надяҷах, хакас оңдайларын апсах хоостыра ідӧк чахсы пілчеттір. Худайдаң таланнығ кізі прай нимеде таланнығ тидірлер. Іди Пётр Тинников ідӧк кибелістер пасчаттыр. Палаларыма. Сыххан чӱректің палаларым, чӧрзеңер хазых полып пу чирде. Чахсы полып кізі аразында, иптіг ползыннар чоным аралай. Чахсы полып кізі аразында, иптіг ползыннар чоным аралай. Хакасиядағы хазна телекомпаниязының 60 чылына чарыдып, хакас телевидениезінің чапсых кӧзідіглерін хатапчабыс. Сірер Илья Топоевтің чооғынҷа турғызылған «Улуғ нимес ойынны» сағам паалап поларзар. Дорогой арғыстар, дорогой коллегалар, пӱӱн пістің мындағ мероприятие. Піске надо тілдеңер, собрание идерге. Вы понимаете, Хакас Республиказын ит салғабыс. А тадар тілінең чоохтанчатхан кізі нету. Какой піс тадарбыс? Хаҷан пос тілінең не разговариваем. Мин предлагаю, раз мында саңай ла тадарлар чыылыс парғанда, разговаривать только на хакасском. А то собрание всегда хазах ла тілінең парчалар. Да, да, правильно, правильно. Значит, тадар тілінең будем разговаривать. Кто за, кто против, кто воздержался, единогласно. Повестка дня мындағ. Піске ам надо тадар тіліндегі хазах сӧстерін чох идібізерге. Прай чисто тадар сӧстерінең чоохтазарға кирек. Кемнің хайдағ мнение? А давно пора. Да, да. А дайте мне здесь. Чоохта. Че? Так вот, товарищи, алып алыңар слово «ӧпке». Ӧпке словоны ба? Ӧпке, ӧпке. Мин не понимаю. Орта. Мин не понимаю. Ну, прай чирде ол сағай сӧстерін пихают. Піс аның ӱчӱн хакасский газетазында хығырып полбинчабыс. Ол сағай тілін пірдее полбинчазың. А сірер не хотите, потому и не понимаете. Вот, орта ба? Хайди, мин не понимаю. Мин всем позымның. Давайте кізіні послушаем. Анаң кемге слово дадим, саңай пускай чоохтанзын. Давайте послушаем. Да. Я. Да. Давайте. А. Чоохтан. А. Так вот, алып алыңар ӧпке словоны. Че? Кто аны придумал? Кто аны словарьзар кирген? Пістің аалда аны чорға тіпчелер. Папа, мама Чорыхха тіпче. Бабушка, дедушка чорыхха тіҷең. Ӧркін. Мині алды піл полбастар. Ну почему чорахха? А чё? А чё? Так, а пістің районда вообще андағ чорахха ӧрканнар чоғыллар. Мин ол ӧрканны кӧргем картинкада. И знаешь, ол пістің чыхласха тӧӧй. Чё, чоғыл, что ли? Вообще чоғыл анда. Вот чем пістің чыхласха ол тӧӧй. И вот минің бабушкам, например, хаҷан даа чорахха тібеен. Чыхлас, чыхлас. Ну. И вообще пістің соседтер прайзы. И вообще пістің район чыхлас тіпче. При чём здесь чорахха, ӧрка? Вообще при чём? Нет, а вообще надо выяснить. Надо выяснить, кем ол слованы словарьға кирген. Мин сағынчам, ол слованы хаастар киргеннер. Олар андағ ниме мастерлер. Постары кирбинчелер, анаң газетадағы полбинчалар. Товарищи! Арғыстар, арғыстар. Давайте ынағҷыхтаңар. А то исчем, пу тадар коллективтерде ол ла ырлас. Атаныс полча. Давайте посты кӧмес позорить итпелер. Уважать. А ол сынап уважать поларға. А мына пу ӧркі аңны, минің мындағ мнение, что пірдеезіне ис чох полбаан, піс аны давайте словарьға суслик тіп кир салаңар. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Таңда пу ох туста пісті кӧріңер. Анымҷохтар.